Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Reminiscere. Hujaha ma sian hata ni Debata na tarsurat di buku Roma 4 ayat 18 ro di 25. Roma 4 ayat 18 ro di 25. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Maralohon nasa pangkirimon do haporseaonna na mangkirim i, asa gabe ama ni torop bangso ibana hombar tu hata i. Songon i ma sogot pomparanmu. Ndang na olo gale haporseaonna i paida-ida pamatangna na hira so mangolu be. Ai nunga 100 taon ne umurna, nang paida-ida si Sara naung saep ladang i. Ndang olo ganggu rohana tumadingkon haporseaon di bagabaga ni Debata. Na lam tu toguna do tahe haporseaonna, jala diparsangapi do Debata. Ai pos situtu do rohana, tuk do gogo ni Debata patupahon na pinarbagabagana i. Alani do umbahen na dirajumi i gabe hatigoranna. Ndada ala ni ibana sambing umbahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Hita pe ditatap do disi. Ai sirajumon do nang tu hita haporseaon di Ibana, na pahehehon Jesus Tuhanta i sian na mate. Ai dipasahat do Ibana ala ni pangalaosionta i jala dipangolu siala hatigoranta i. I ma sahatna. Na domu tu jamitanta on ma. Asa on mura antusanta, humulai ma on sian topik minggu i. Allah memperhitungkan iman sebagai kebenaran. Ise pe hita, ndang adong na boi mambahen hita tolap jongjong di adopan ni Debata. Sahali nai hudok, siapapun kita, tidak ada yang bisa mampu berdiri tegap di hadapan Allah. Aha mambahen? Ala ni dosa. Aha mambahen? Ala ni hagaleon. Aha mambahen? Ala ni hahurangan. Alani do molo i do sude taparetokhon, ndang boi hita tolap, ndang boi hita jongjong, ndang barani hita jongjong di adopan ni Debata. Alai ala porsea do hita di Debata, i ma mambahen hita barani jongjong di adopan ni Debata. Jala bangkona do i, jolma na mardosa serba sala do i. Ate ndang i, Amang? Boha ma pengalamanmu molo adong hahuranganmu tu inanta? Mabiar do ho mamereng inanta? Ai i do nang pola tabunihon, pintor jantungon do iba buti. Asing ma jo nang somal da. Anggo na sahali-sahali do sala, sai pintor mabiar do i. Ai songon na asing pardalanmu holan na inanta, daong pamerengmu do na asing, pintor inna do i buti. Alai manang na boha i ma hadirion ala ni hagaleon dohot hahurangan. Alai mauliate ma ala adong di hita haporseaon i. Haporseaon i ma mambahen hita torus masihol, pajumpang dohot mangadophon bohinta maradophon Debata. Jala i do pataruhon hita nuaeng. Godang angka hamaolon, godang angka parungkilon, godang angka sitaonon, tapi karena iman kita berani berjumpa dengan Allah. Karena kita yakin perjumpaan kita dengan Allah itu adalah perjumpaan yang menguatkan kita dalam segala hal. Asa marasing do halak ala ni haporseaonna dungkon pajumpang dohot Debata, dohot halak na so mangolu di haporseaon na songon i. I do ma na margogo ho, Inang, mangadopi sitaononmi. Isi do sude na hansit i. Isi sude. Isosak dalam segala hal. Tapi karena iman percaya kita, itulah yang menguatkan kita dalam segala hal. Dilehon gogo, dilehon inspirasi, dilehon semangat na imbaru mangadopi angka na masa i. I do umbahen na ro Ibrani mandokkon, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Alai haporseaon di dia ma na umbalga? Ahu halak pardosa, ahu halak na gale, alai nunga huboto bahwa kematian saya karena dosa itu bukan akhir dari segala-galanya. Dipalua Tuhan i do ahu. Boi do ahu mardosa, boi do ahu madabu tu hadosaon i, alai Yesus Kristus itu adalah Tuhan yang sudah menyelamatkan saya dalam kehidupan saya sehari-hari. Ndang alani hebatta i. Alani do umbahen na hudok nuaeng, on ma haporseaon na mansai balga i, ndang hea dietong Debata dosam, ndang hea dietong Debata hagaleonmu, alai justru dipalua Debata do ho sian sude hagaleonmi. Jala i do mambahen ho torus barani, karena iman percaya kita kepada Tuhan. Baen ma jo inang. Alani haburjuonmu umbahen na olo Tuhan i manesa dosam? Alani hebatmu umbahen na olo ibana paluahon ho? Dia tidak pernah memperhitungkan apa-apa. Alai tung alani asi ni rohana sambing do i. Jala on do na nihatindangkon ni HKBP nang di panindangion ni haporseaon i taringot tu haluaon, didok songon on. Na so adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Jesus Kristus. Jesus Kristus sambing do nampuna halak na pinalua i. Na so tarrampas sibolis manang huaso na asing be na porsea i sian gomgoman ni Kristus i. Bereng hamu ma tabuna i. Ipalua gabe milik Kristus, tidak ada yang bisa mengambil apapun. Dohononku do, anggo sibolis i torus do i karejo laho manegai jolma. Alai halak na pinalua ni Kristus itu sudah menjadi milik Kristus dan tetap akan menjadi milik Kristus. Tidak ada yang bisa mengambil. Tiop da? Ndang adong na boi mambuat ho sian Kristus i. Nunga dipalua ho sian dosa dohot hamatean i. Jala ndang adong be hagogoon dia na boi mambuat ho, paorot ho sian Jesus Kristus i sandiri. Boha, porsea do ho disi? I do mambahen lempang ngolu on. I do mambahen tabo ngolu on. Sagaru dimaafkan na taboan. Boha, adong dison pengantin baru. Sadia leleng ma ho tolap ndang masipangkulingan dohot inanta i jabu. Tapi lihat, holan sae parsoalan i. Pak, kubikin kopimu. Intor ibaen, so dapot perasaan. Sai hira na mulak, sai hira naung sae sude. Ndang adong be utang i manang aha. Sedangkan di hajolmaon songon i tabona, apalagi ma Debata i. Ro ma Debata nuaeng. Pos ma roham, nunga sesa dosa. Amen. Toe, ingot ma jo dosa mula nantoari ma, unang pola saminggu on pagodangku. Ingot. Ro ma Tuhan i mandok, pos ma roham, nunga sesa saluhut dosa. Amen. Ba ndang tung so tabo ho annon mulak, dapot i do na hudok. Kita pasti memiliki semangat yang kuat untuk itu. Alani do bereng hamu na maroma turpuk on. Ala memang di huria na parjolo i, sai adong do partongtangan na balga. Malua do halak molo diulahon patik. Ro na asing mandok daong. Alai ro ma si Paulus paingothon nasida. Ndang adong na boi malua bahenon ni manang aha pe taho di bagasan portibi on, so holan ala na pinalua ni asi ni roha ni Debata marhite Jesus Kristus i sandiri. Titik. Alani tu hamu pe dohononku do na asing. Unang lului haluaon manang aha pe sian portibi on. Dunia ini tidak akan bisa menyelamatkan apa-apa. Tapi Yesus Kristus itulah Yesus Kristus yang menyelamatkan kita dari segala sesuatunya, termasuk sian hamatean i sandiri. I do umbahen na dibuat ma contoh ni ngolu ni si Abraham. Ai diboto hamuna do, 430 taon sebelum patik nga adong si Abraham. Alai halak na pinalua ni Debata do si Abraham, ala ni haporseaonna. Dia benar-benar yakin akan Tuhan yang dia percaya itu. Amen. Alani unang adong pangasahon manang aha. Ndang boi pangasahononmu angka parbinotoanmu, ndang boi pangasahononmu angka na masa i bagasan ngolu on, laos boha pe ketatmu mangadopi angka na masa i bagasan ngolu on, alai holan sian Debata do jumpang haluaon na tangkas i. Amang, tu boru Sirait on ma jo hupasahat jamitangkon tangkas da. Nyonya Tampubolon on dohot sude hamu angka na marsahit. Ndang adong na umposa sian na songon on. Alai hata ni Debata mandok, pos ma roham, nunga sesa dosam, malua ma ho sian nasa sahitmi. Boi do jaloonta i tu sude hita? Ingkon i do gogo. Aha pe parungkilonmu, aha pe sitaononmu, hudok ma, i bagasan Tuhan i paluaonna do ho sian nasa na manorati ho i bagasan ngolu on. Dan inilah yang dipercayai oleh Abraham di dalam kehidupannya. Alani marhite turpukta on, tabuat ma jo sada-sada, aha ma sitioponta i bagasan ngolunta. Na parjolo, tetaplah yakin dan berpengharapan kepada Tuhan, sekalipun tidak ada dasar untuk berharap. Abe, sahali nai boru Sirait da, bereng ma hansitmu i hundulanmi, bereng ma kursi rodami. Portibi on, hamaloon di portibi on nga boi godang mandok. Mungkin kita secara duniawi hopeless, ndang adong be harapan. Boha do Tuhan malua sian angka na maol on, semua mendesak. Alai marhite turpuk jamita on dohononku, jangan pernah berhenti berharap sekalipun tidak ada dasarmu untuk berharap. Amen. Ise ma dison naung 40 taon, ndang adong pe hallekna. Manang na anak ise ma na dok songon i do na hudok. Jangan pernah berhenti berharap, kawan. Boleh 17 kali putus, ke-18 pasti jadi itu. Alai holan on syaratna, unang holan ho bereng, bereng omakmi. Holan ho nama na pinangido ni mangoli, dungkon i laos i nama partosna. Tapi ini kan bisa menginspirasi kita berharap, marsiajar ma hita sian si Abraham on. Bereng hamu nama. Ho Abraham, bungkas ma ho sian jabu ni bapakmu, sian tano hagodanganmu, sian tano hatubuanmu, tu inganan sipatuduhononku tu ho. Bah. Saonari bayangkon ma jo artami, sadia nai depositomi jabu nai. Songon dia ma tabo ni parsaoranmu dohot ianakkonmu. Lalu ro ma Tuhan i, he boru Sirait, boru Manurung, bungkas ma ho tu tano sipatuduhononku tu ho, mau nggak? Siapa yang mau? Hajolma on mandokkon unang be di pinalua na tabo on. Ba unang ma jo i. Ansogari nangkin ro tiba-tiba rejeki di pelabuhan an. Na sogotan. Ro dope ho marminggu? Ah, sai na ibaen. Pasti do, na tole ma minggu na ro ma jo, ba on ma jo ninikmatan. Karena rejeki. Ndang sai torus-torus ro, kan i tor i do. Ba i ma. Apalagi ma manadingkon na adong. Ndang huboto, Amang. Tarsadia nai ma hepeng i sakumi. Boi do jalakononmu annon tu donganmu i non i. Ah, unang ma jo antong. Bereng hamuna. Ini sulit. Alai bereng hamuna ma si Abraham i sanggup do. Sanggup ala ni haporseaon. Baru na mangihut. Aku akan membuat keturunanmu seperti bintang di langit dan pasir di laut. Intor tubu do si Isak. Na lelengan nai tuan nami. Nga sampe marratus taon. Bahkan ibereng hamuna Rom 6 ayat, Rom 4 ayat 19 i didok songon on. Imannya tidak menjadi lemah, walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sangat lemah karena usianya telah kira-kira 100 tahun dan bahwa rahim Sara telah tertutup. Ndang mago haporseaonna, ndang gale, sekalipun umur sudah 100 tahun, rahim Sara sudah tertutup, tapi dia tetap percaya janji Tuhan pasti terpenuhi. Amen. Ise ison naung 10 taon marrumah tangga ndang adong dope anakna. Tahu asa unang dao-dao talapati on turpuk on. Katakan, sekalipun rahim Sarah tertutup, umur 100 tahun, Ishak bisa lahir, dipasupasu Debata ma. Setiap rahim yang belum melahirkan, maka rahim itu atas berkat Tuhan menjadi rahim yang terberkati. Antong tabo do. Alani boasa gabe gale ho, alani parungkilonmi? Kenapa saudara kehilangan harapan hanya karena berbagai penderitaan hidup? Kenapa tidak membangun harapan bahwa bersama Tuhan semua akan diselesaikan dengan cara Tuhan yang terbaik? Dalani ma. Taon on pe 2024 on, yakini, harus menjadi tahun yang penuh berkat dan sukacita. Hidupmu pasti akan berkelimpahan. I do ngolu ni na porsea. Alai molo porsea do au bahwa hari esok adalah hari yang lebih baik, kuasa do. Dung i na patoluhon, ketika Ishak lahir dan Allah meminta agar Abraham mau mempersembahkan Ishak kepada Allah, boha reaksi ni si Abraham? Pintor olo do ibana? Olo. Ala boha? Arga ni silehonlehon i ndang dietong ibana i sian las ni rohana. Alai arga ni silehonlehon ni Debata, dietong ibana do arga ni gabe pujipujian tu Debata. Amen. Saonari buat. Boi do jaloonmu arta na nilehon ni Debata i, pasupasu i, jabatan dohot na di ho i. Terima itu sebagai anugerah Allah. Alai unang las ni roham etong. Alai marhite i ingkon saut sangkap dohot lomo ni roha ni Debata. Amen. Saonari, sian na nilehonna i, boi bagionmu? Ingkon boi. I do umbahen na si holit mangging dohot si gotil monis ndang adong mangolu i haporseaon i. Tahu monis? Ah, ini anak boru ini nggak tahu, boru Manurung mungkin ini. Adong tahe bahasa Indonesia ni monis? Kalau beras ditampi, kan ada di situ yang kalau ditampi begini dia langsung lewat. Itu kan kecil, halus. Bisa dicubit enggak itu? Ada orang Batak seperti itu, yang begitu pun bisa dicubit. I do tahe bahasa Indonesiana? So tung salah menerjemahkan itu. Tapi lihat. Alani so tung adong i so si holit mangging da. Bereng hamuna si Abraham i. Abraham, pelehon anakmi. Dipelehon do? Haporseaon do i. Molo Abraham mampu mangolu di bagasan haporseaon na songon i, boha ma hita mangadopi angka sitaononta? Kita jujur, hidup sekarang adalah hidup yang makin sulit. Jala memang hata ni Debata pe igorahon do i. 2 Timotius 3 ayat 1. Ketahuilah, pada hari-hari terakhir akan datang masa sukar. Boha inang, lam maol ho? Ba apalagi hamu na i Tanjung Priuk on, tuan nami. Ingot hamu jo masa-masa indah i na baru on. Boha lam parpudi on, nga lam maol? Lam susa do, lam susa. Alai hubuat ma jo sian hal-hal na umum. Au ndang huboto setuju hamu manang na ndang molo hudok songon on. Di tengah-tengah bangsa dan masyarakat kita ini, sekarang standar moral dan etika juga sudah turun. Ndang dijunjung jolma be soal moralitas. Ndang dijunjung jolma be soal etika. Tapi yang dijunjung orang adalah dirinya. Dia lebih mencintai apa yang ada pada dirinya, sehingga kata-katanya tidak bisa dijaga. Ai adong na humansit di rohamu? Molo ndang iboto jolma be mandok sidohononna. Ai au santabi da, sai terngiang do i bagasan rohangku on. Sada contoh na mansai menarik. Baru ro au tu Jakarta on na baru on. Ai boha ma antong ro au tu Jakarta on, naung jolo tingkat lima do au STT Siantar. Masa ma parsoalan ni HKBP na jolo i. Au nang pola tadok manang aha be, alai i ma i. Dipecat ma au da bah. Ujungna masuk ma au tu STT Jakarta gabe mahasiswa baru. Jolo testing do i. Jadi tinggal ma au i jabu ni keluarga da bah. Ro ma dakdanak, didok ma tu au, "Siapa si lu?" Inda imana, na hansit rohangku. Kejam ni eteng-eteng on inna rohangku. Ai boha ma BTL do tong, Batak tembak langsung. Songon i hubege kata lu. "Siapa si lu?" Inna ma tu au, amang. Tarbayangkon ma songon i, amang. Alai huhapus ma ateatengku da bah. Husungkun ma dongan, aha do lapatan ni lu? Ai bahasa Jakarta do i da bah, inna. Ai tong ma tahe inna rohangku. Na be, i sada tingki laho ma keluarga on tu pesta. Tinggal ma dakdanak i di jabu. Boha ma eteng-etengan tong. Hudok ma muse, boha ma bahasa Medan. "Ayo, pigi sana mandi," ningku. Beh, ibollang au bah. Ai, boha do bayo na. "Ayo pigi," ningku muse. Ai boha ma na sahat lahir i Toba inna rohamu. Makin timbo do intonasi on antong. Maridi do da bah halak i. Tapi setelah ibunya pulang, isungkun ma au. "Ito, ai na boha huroha didok ho tu beremi? Ai boha huroha, Ito? Kasar kali mak tulang itu." Apa dibilang? "Masa dibikin kami kayak anjing? Pigi, pigi." Beh, hau ma joro. Ai kan lungun do. Naeng dohononku sian i, memang molo ndang adong be na saling masihargaan, maol do, apalagi garu na so masiantusan, boi hansit roha. Maaf, saya bangga, salut dengan orang muda sekarang. Karirnya, prestasinya. Tapi saya harus ingatkan, jangan karena kau lebih hebat dari orang tuamu, kata-katamu pun tidak bisa kau jaga kepada orang tuamu. Mama itu, ih, bertobatlah. Ih, ho ma bertobat. Taksana. Coba bayangkan, benar. Tapi coba pilih kata-kata yang lain. Ate dang inang, boha do perasaan. Apalagi nuaeng on, ai boha ma alani na pensiun on. "Boru, kirim jo pulsa mi bah." Ro ma alusna, "Ih, mama ini rakus sekali sama pulsa." Inna muse, kacil di roha. Tolonglah, jaga etika moral, jaga pangkataionmu, asa tabo na mangolu on. Ai sarupa do i hami dohot angka sintua pe nga olo masilesengan torus. "O pandita," inna imana. "O sintua," ninna, ai aha do naeng on na ro tong i bagasan. Mana hudok muba ma hita isi do na hudok. Na mangihut. Toho do hita bangso na marugamo. Alai jujur ma hita. Boha, tubu dope ngolu na masihaholongan. Na gampangan jolma memfitnah nuaeng. Ih, aku kalau lihat wajahnya itu, ih, jijik kali aku. Beh. Beh, kok kamu masuk? Ai boha sai dohonon. Sarupa do molo sai olo au marjai jamitangku mandok, "Birong pandita i ate," inna. Ai aha ni antoanmu isi? Molo birong boha huroha. Ate. Ndang boi pillitonmu hata na asing. Hitam manis do pandita on, ninmu. Tabo do mambege. Boha do, boi do pillitonta. Ai boasa ma ingkon na mangaroai. Bereng jo. Ih, amok-mok rakus muse. Ninna ma, ai. Ata kawan. Na mangihut. Au ndang huboto ba au, sai pergumulan do di au on. Boha bereng hamu na nuaeng. Punguan marganta on. Nga boha, nga mardan marsalisi be. Ayo, punguan marga ni ise ma na so ponca be nuaeng. Bereng hamu hansit na. Sarupa tubu ni sahalak do. Pitu, alai tolu kelompok. Jala hebatna masiparoa-roaan do sude on. Jala ndang maila be. Ahu dok ma nuaeng, hamu ma jo punguan ina on. Boha. Nga martangiang hamu torus. Rap marende nangkiningan. Endemuna i nangkin kan luar biasa do. Molo nunga Jesus. Kan suda, bo. Boha, piga hali ma iparoa-roa ho donganmuna i lambungna i? I lambungta do na hudok. Ai so adong be bangko ni pamangan on mandokkon na ro taringot tu dongan. Boasa ndang boi pasipon? Ate amang sintua nami. Molo iboto ho ma na ro tu ahu, boha dohononmu tu halak i? Simpan ma Manurung. Boha baenon da ba. Alai nuaeng, ndang secara langsung media sekarang ini juga. Lihat media yang begitu jahat. Ai ndang tamba be sitaonon ni rohamu? Na mangihut. Boha jolma nuaeng, lam rakus do. Mongkusna ndang tanggung be tuan ni. Sude nang ialtup. Sude nang ibana. Ndang olo ni halak na porsea i. Tapi inilah yang membuat semuanya makin kacau. Alani dohononku do tu hita di zaman on. Ingat apa kata Mahatma Gandhi, dunia ini tidak pernah mencukupi bagi kehidupan yang rakus. Tapi dunia ini akan sanggup memberikan kehidupan kepada kebutuhan setiap orang. Naeng dohononku, ndang adong inganan ni na mongkus di bagasan portibi on. Alani tahan selera beda. Ate nang da. Ndang sude na tabo ingkon altuponmu. Tahan selera, kawan. Na boi nikmatanmu manikmati. Na marantan do na mangolu on umbahen na tabo. Apalagi tabo ni COD nuaeng on. Is. Torinna ma do tong. Cocok do ibereng ho molo hupake on. Masuk. Pesan. COD. Ibereng hamu so. Lihat, tahan seleramu. Ba na hudok sahita sude do i. Ai kan i do. Hape tabereng ma. Na jolo sahit ni jolma na hurang mangan do. Saonari aha ma sahit ni jolma? Hon na mangaltup. Kami di sini hari ini. Isi ho, allang isi. Satongkin nai kami di sini, ninna muse. Di jabu ma ho ke da. Au ndang huboto da. Ndang huboto angka amanta on ma jo, udon. Di dia do tabo mangan di ho, i lapo do mangan di jabu? Ah, jujur. Anggo i gereja on pertobatan ni halak on luar biasa do. Di jabu tor na anu ti. Au kebetulan lompa-lompa ni inanta jabu nami on do na tu babu i au. Iba na holan i lompa ibana, so masak gopeng au dok mauliate, mauliate da. Baru pengalamanmu, ba ma jo, ba ma jo. Oh, unang pola masipadohak hita tuan nami. Boi do mangallang tanggo-tanggo i luar, alai di jabu ikan asin pe ndang tolap. Na so tahan selera do hita. Boha inang pengalamanmu molo tu pasar? Karanjangmu do ibereng ho manang na karanjang ni donganmu? Aha ma jo? Na jotjot karanjang ni dongan binereng. Na i ho manikmati. Unang be na asing. Antong molo songon i do, molo i ma nuaeng na taadopi on, boha ma? Na mangihut on ma parpudi. Nga marungkil secara ekonomi, hepeng ndang adong, ro muse sahit. Boha do roham, ndang naung lengkap? Nga ro muse sahit, dakdanak ndang boi aturon. Amanta dohot inanta i pe ndang dos rohana. Na boha ma? Berhenti mau berharap? Aha ma dohononmu? Saya harus katakan, semua hal ini tidak akan bisa kau sesali. Ndang boi robaonmu i hatop. I do umbahen na sering hudok di bagasan jamitangku, jangan pernah berusaha merubah yang tidak bisa kamu rubah. Alai ajari ma dirim manjalo angka na masa i, dok tu bagasan haporseaonmu, iman saya adalah iman yang kuat, bahwa Tuhan akan mendesain semuanya sehingga akan indah pada waktunya. Disi do gogo. Molo i do ipabereng-bereng ho na hansit i, saudara akan terus mengeluh. Alai bereng ma sian sudut na asing. Ketika Abraham melihat segala sesuatunya belum sesuai dengan apa yang Tuhan rancang, ndang mago, ndang mate haporseaonna alani. Alani dohononku ma, manang aha pe na masa di bagasan portibi on, so tung mago haporseaonmu. Tuhan pasti akan membaharuinya dengan baik. Amen. Boha, ari boras nuaeng ala marga? Ijatah nuaeng. Tapi saya bilang, jangan berhenti berharap. Ndang huboto ise ma ison na hea laho mendaki gunung. Au kebetulan ndang hea mendaki gunung au. Alai adong bahasa ni pendaki gunung na songon on. Jika kita tersesat dalam perjalanan mendaki gunung, maka yang harus dilakukan adalah jangan pernah berhenti berjalan selelah apa pun sampai kita menemukan rumah penduduk dan mendapat pertolongan. Sahali nai hudok da. Jika kita tersesat dalam mendaki gunung, maka yang harus dilakukan adalah jangan pernah berhenti berjalan selelah apa pun sampai kita menemukan rumah penduduk dan mendapat pertolongan. Katanya, katanya do dohononku. Olo do inna na mendaki gunung, ala ni lojana gabe hundul. Gabe ipabodom i tano i. Sehingga tanah itu menghisap panas tubuh, laos i ma mambahen pendaki gunung i hatop mate. Hape, di tingki hundul i ibana ndang dao sian i, nga adong rumah penduduk. Asa bereng hamu nama. Antong molo songon i tabuat analogi on, apa pun yang terjadi dalam kehidupanmu, sesusah apa pun, selelah apa pun, jangan pernah berhenti berjalan. Jangan karena kelelahanmu lalu saudara berhenti, tapi teruslah berjalan dan sambil mengharap kepada Tuhan yang kamu percayai itu. Yohanes 10 ayat 10, "Pencuri datang hanya untuk mencari dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan." Nga be, ro Tuhan i laho mambahen ho singkop do, jala pasingkophon ho di dalam banyak hal. Oleh karena itu, bersama dengan Allah yang mencukupkan hidupmu, jalanilah kehidupan ini. Amen. Ai bereng hamu nama, antar aha ma huroha iboan ho sian bona pasogit. Baen ma jo. Adong iboan ho manang aha tu Tanjung Priuk on? Alai disarihon Debata do. Lobi sian na piningkiranmu disarihon Debata. Oleh karena itu, bagi orang muda, berjuanglah sebagai orang muda. Sekalipun saudara belum mendapatkan apa yang saudara harapkan selama ini, saya katakan, jangan pernah berhenti berjuang. Menangkan hidupmu, masa depan yang indah Tuhan sudah berikan di dalam kehidupanmu. Gapai itu. On do ngolu na inspiratif. On do ngolu na penuh semangat. Berdasarkan iman percaya saya, saya harus yakini. Jalani kehidupanmu. Nga be, amang, buka usahami. Buka tambal banmi. Buka kalontongmi. Buka partiga-tigami. Haporseai bahwa Tuhan akan memberikan berkat bagimu. Amen. Jadi na nisemangatan do ngolu on. Anggo au daong da bah. Parsudangku nama na mangolu on. Bereng ma ni dakdanak on, anggo hami selesai ma. Ho do mandok ho selesai. Ndang halak na asing. Nga be, santabi da, molo hubuat contoh da. Alai unang tersinggung hamuna da. Iboto hamu do beda ni ayam jago dohot ayam potong? Ayam jago, dilehon mangan sagodang ni godangna, laho bertanding do i. Alai ayam potong ilean mangan sagodang-godang, laho tu dia? Laho tu potong. Saonari pillit ma, na dia ma hita. Unang pola pasuman tu manuk i, semangatna i ma. Ai kan saguru di ahu do. Ai ba saur anu ai. Talu baenon di portibi on? Saya bilang tidak. Antong amang pandita nami, aha ma siulaon asa boi torus marpanghirimon iba? On ma resepna. Ingot hamuna da. Boha ma asa mangolu torus i bagasan panghirimon i? Roma 12 ayat 12. Bersukacitalah dalam pengharapan. Sabarlah dalam kesesakan. Bertekunlah dalam doa. Nga be. Bersukacitalah dalam pengharapan. Manang boha pe borat ni sitaononmu, jangan pernah hilang harapanmu. Harapanmulah yang membuat saudara sanggup dan kuat menghadapi persoalan hari ini. Hubuat contoh, anakhonki do. Hugogo pe mansari, arian nang bodari, i gellengmi do masa depanmu. Umbahen na olo ho loja nuaeng. Maka tolong anak-anak di sini, kamulah masa depan orang tuamu, jangan kecewakan orang tuamu. Jala i do torus mambahen hita penuh inspirasi dalam hidup ini. Holan binereng dakdanak i, i nama so dakma. Ai ibaen na songon i gale au nantoari baen anakku na marumur 7 taon i. Ai sabotulna puang anak ni ise do ho ningku ma. Anak ni oma do au baen, ninna ibana. Ai kejam ma baen on ninna rohangku. Hupatangkas. Benar kau anak mama? Benar. Kenapa? Kau kan minta uang jajan sama bapak. Iya, tapi bapak nggak pernah nemanin aku. Inda ibana. Bego hamu masuk. Jala i do parungkilon nami angka pandita on. Ndang hea sanga di jabu. Gabe olo ma dakdanak i mandok songon i. Baen ho ma jo amang. Boha, bangga dope anakmu tu ho? Boha do, bereng jo. Sotung naung tu bapak ni halak do ibana bangga. Hape i do masa depanmu. Tes ma annon di jabu da. Molo i ginjang an ma anakmu, ho i toru. Coba lompat, bapak di bawah. Siap, Pak, saya akan melompat, molo inna, berarti bangga dope i mamereng ho. Alai molo coba merangkak di sini. Bapak nanti nggak nangkap aku, molo inna, nga ragu be i mamereng ho. Contoh do na hudok. Ai nang ise ni on sikola minggu on, on. Unang pola orai hamu, rohana ma sigaor ibana. Asal ma unang bapakna gaor i so, unang pola baen. I ginjang an, atik pe pandita au. Toe lompat da, hutangkup pe ho i toru na, hupangke baju togangkon, ndang olo i. Ala so bapakna on. Alai molo bapakna isi, aha na so lompatonna? I do umbahen na barani gaor on i gareja, alai so do bapakna. I ma hebatna. Alani i do kebanggaanta, ini hidup. Oleh karena itu, sesulit apapun, lihat masa depanmu. Abe nang? Boi do ndang tabo perasaanmu nuaeng tu na ro i. Hela dohot parumaenmi. Alai tangiangkon ma, hela dohot parumaenmi ingkon ro ma pahompu angka na jago-jago sian i. Amen. Baen hon i do sihirimon. Na paduahon. Hombar tusi. Berakit-rakit dahulu. Ba i ma, lok ma hansit nuaeng. Alai tabo marsogot. Unang pola hupagonjang i godang. Na patoluhon. Ndang huboto, ringkot do hita na marguru tu Jepang. Bagaimana orang Jepang berguru kepada matahari. Jala pemazmur pe diakui ibana do i. Boi dope jaloonmu setiap matahari pagi adalah pertanda berkat yang baru. Hasiholi ma mata ni ari marsogot. Holan ro mata ni ari, pasu-pasu ma i tu ho. Holan on i do unang terlambat todung ho, i do parsoalanmu. Firman Tuhan, 2 Korintus 8 ayat 2, "Selagi dicobai dengan berat dalam berbagai penderitaan, sukacita mereka meluap, dan meskipun mereka sangat miskin, namun mereka kaya dalam kemurahan." Nga be, saboha-boha pe boratna, molo i bagasan panghirimon do halak, ndang hea moru sukacita ni. Hidupnya terus hidup dalam sukacita. Ai molo nga mago las ni roha, ai aha be di rohamu? I do umbahen na ro hata ni Amsal, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari sanalah terpancar kehidupan." Laos mangallang stik na arga ho amang, anggo gelisah, anggo takut, anggo godang do parsoalanmu, tabo na niallangmi? Ndang adong i. Alai hudok ma tu hamuna, laos gado-gado arga 5.000 pe iallang ho, molo las do roham, itu menjadi makanan yang paling nikmat. Antong sipareso rohana be ma hita. Abe. Sungkun-sungkunku ma, las do roham di Tanjung Priok on? Godang do hasusahan dison? Lam na metmet. Las do roham di gareja on? Adong do hansit ni roham dison? Adong. Unang dohot ndang adong. Alai hansit ni roham i talu do ibaen las ni roham. Boha, las do roham di jabum? Adong do hansit ni roham disi? Dok adong. Alai talu do na hansit i ibaen las ni roha i. Na be nang, bayakkon ma amanta jo, bayakkon amanta. Amanta bayakkon da. Unang amanta ni halak. Boha, adong do hansit ni roham ibaen amanta? Las do roham mamereng amanta? Nga, selesai ma, mulak ma, las ma roham. Ndang adong be na asing be disi. Na alani do, baru hita mamereng. Unang ma mago panghirimon da. Isi do parsoalan i sude. Alai ndang boi mago sihirimon i. I ma na parjolo sian turpukta on. Na paduahon ma, aha pe na masa di bagasan ngolu on, ingkon dohononku do, bahwa hidup kita harus menjadi hidup yang terus-menerus dalam kemuliaan bagi nama Tuhan. Abe, aha pe na masa, hidupmu harus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Hujaha di hita Roma 4 ayat 20 na i. Tetapi terhadap janji Allah ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan. Malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Allah. Apapun yang terjadi, hidupmu harus memuliakan Allah. Saonari Pandita Tampubolon on ma tates. Bayakkon ma sahit ni boru Sirait. Dok ma, kemuliaan bagi Allah. Bah, boi do. Isi do na hansit i? Isi do hansit ni rohami? Dok, kemuliaan bagi nama Allah. Tuhan, ai sosak do secara ekonomi. Dok, Tuhan, kemuliaan bagi nama-Mu. Na naeng dohononku sian i, ndang adong na boi mangambati ngolu ni halak na porsea selain harus menjadi memuliakan Allah. Boleh saudara bertengkar di rumah, boleh saudara berbeda pendapat, tapi saya harus katakan, hal-hal yang keluar dari kehidupanmu adalah pujian dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Ndang adong na asing. Ingkon lam marsangap do Debata di bagasan ngolum, ala ni Debata na manobus ho i dalam segala hal. Hubuat sada contoh tu hita da. Au ndang huboto, ini adalah contoh yang luar biasa, saya disadarkan oleh cerita ini. Adong ma sada halak dakdanak yang mau mengikuti kejuaraan menggambar, lomba melukis. Biasa ma dakdanak, holan sahat ibana tu perlombaan on, dewan juri nga isi sude. Intor dilompit dakdanak on ma tanganna. Martangiang ibana. Hape dibereng dewan juri, tangiangna torus begini. Singkat cerita, perlombaan berjalan. Toho ma juara sada dakdanak i. Ro ma dewan juri on mandok tu ibana songon on. Doamu dijawab Tuhan. Kau juara satu. Diboto hamu do aha alus ni dakdanak i? Sewaktu saya berdoa, saya tidak berdoa untuk juara satu. Tapi saya berdoa kepada Tuhan, kalau saya kalah, jangan sampai menangis. Bereng hamu, hebat ni tangiang i. Saya berdoa bukan untuk juara satu, tapi saya berdoa, kalau saya kalah, saya tidak menangis. Dia menjaga, dia tidak lebih berharga juaranya itu. Tapi yang lebih berharga bagi dia adalah kualitas dirinya. Apapun yang terjadi, dia tidak boleh menangis tapi hidupnya harus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Alani unang tangismu baen, unang juk ni roha pangasahon, unang pandeleanmu pangasahon, tapi imanilah bahwa apapun yang terjadi, biarlah itu terjadi menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Efesus 2 ayat 10. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan yang baik. Dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Na sinuru jala na pinarade ni Debata do ho di bagasan. Siulaonmu i ma ulaon ni Debata do, ndang ulaon ni portibi on. Oleh karena itu saya harus ajak kita semua, jangan kerjakan apapun dalam kehidupanmu kalau itu hanya berdasarkan kebutuhanmu. Jangan lakukan apapun dalam kehidupanmu kalau itu hanya karena kebutuhan-kebutuhan emosionalmu. Tapi lakukanlah semua hal di dalam kehidupanmu sebagai perpanjangan tangan Tuhan demi kemuliaan nama Tuhan. Amin. Hatam pe dok ma songon i. Boi do ho muruk, alai parmurukonmu pe ingkon mambaen Debata do marsangap. Boi do ho kecewa, alai kekecewaanmu jangan melahirkan permusuhan dalam kehidupan ini. 1 Korintus 10 ayat 31. Aku menjawab, jika engkau makan atau jika engkau minum, atau jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu demi kemuliaan Tuhan. Abe, mulak ma. Pake ma sude, ingkon mambaen Debata marsangap. Ibana sungkun-sungkunmu Tuhan, lam marsangap do ho marhite ngolungku manang na dang. Tuhan, apakah namamu semakin dimuliakan? Atau jangan-jangan melalui kehadiran saya, nama Tuhan semakin ditinggalkan? Tarida ma i sian parsaoranmu. Tarida ma i sian hatam. Maka tolong setiap rumah tangga harus menjadi rumah tangga di mana kata-kata dari rumah itu adalah kata-kata yang memuliakan Tuhan. Amin. So tung adong be angka mama na tardapot na mangaleai inantana di jabu. Kamu boleh marah, tapi saya harus bilang kepada suami, jaga kata-katamu. Kepada istri juga, kamu boleh kesal. Tapi saya harus katakan, katakanlah kemarahanmu dengan lemah lembut. Asa tabo, asa sonang dalam segala keadaan. Na parpudi ma sian turpuk on. Jesus adalah pusat dari pengharapan kita. Tahatai haporseaon, tahatai sihirimon, tahatai memuliakan Tuhan. Ingat, semuanya itu adalah berpusat kepada Kristus itu sendiri. Ibereng hamu Tuhanta i, kematian adalah akhir dari kehidupan orang berdosa. Sian hamatean i pe nunga diroro hita. Hudok ma da, kematianlah puncak penderitaan manusia. Molo nga nidok na mate, i nama parungkilon na humansit. I do na ibereng hamuna, sekalipun sudah umur 90 tahun, 100 tahun, molo mate na tua-tua i lungun dope roham. Lungun. Sian na songon i pe nunga diroro Tuhan i hita. Alani dohononku, ndang adong parungkilon na umbora i bagasan ngolum na so ro Tuhan i laho paluahon ho. Tuhan datang, dosa-dosamu diampuni, upah dosa adalah maut, dari kematian itu juga kita ditolong. Lam ma sian angka na hansit na niaem i, tuk do Debata paluahon ho sian i. Pulanglah. Saya tahu khotbah ini tidak akan menyelesaikan seluruh persoalan. Tapi melalui firman ini, kita sudah diingatkan. Sekalipun sulit dan bersusah, teruslah berharap kepada Tuhan. Karena Dialah sumber pengharapanmu. Na paduahon, sesusah apapun, sesulit apapun hidup, jadikanlah hidupmu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Na parpudi, jalo ma Jesus i. Ibana do Debata na tuk paluahon ho, bahkan sian hamatean i sandiri, sian parungkilonmu na borat i. Tuhan memberkati, martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus. Mauliate Tuhan di hataM na manungguli hami. Mansai las rohanami. Marsiajar hami sian haporseaon ni si Abraham. Ndang merasa pintor ibana di dirina. So holan ala ni haporseaonna. Di bagasan haporseaonna do ibana torus barani mangkirim, sekalipun dia tidak layak untuk berharap. Karena satu hal yang dia yakini, bahwa apa yang Tuhan janjikan pasti akan terjadi. Sesulit apa pun, Tuhan, hidup yang kami alami, sesakit apa pun penyakit yang kami alami, satu hal yang kami yakini, bahwa Tuhan adalah Tuhan yang mampu menyelamatkan dan menyembuhkan kami. Paingot hami, Tuhan, untuk tidak pernah berhenti berharap kepada Tuhan. Karena Tuhanlah harapan kami satu-satunya. Sebab kedatangan Tuhan adalah kedatangan yang menguatkan kami dalam pengharapan itu. Dalam pengharapan itulah kami mampu hidup bersukacita. Tidak kalah, tidak bersungut-sungut, tapi terus dalam keberanian yang daripada Tuhan. Di bagasan haporseaon na songon i ma huboan hami inanami boru Sirait tu Ho, Nyonya Pendeta Tampubolon. Naung leleng ibana mangadopi sahitna. Kami yakin dan percaya, sama seperti Hana, sama seperti Yusuf, sama seperti Abraham, sama seperti Daud, yang mengalami banyak persoalan, tapi akhirnya Tuhan memberikan yang terbaik. Hana boleh melahirkan. Songon i ma haporseaon ni inanami boru Sirait on. Asa jumpang hamamalum na singkop sian Ho, ala ni haporseaon dohot pangkirimonna. Tu Ho ma huboan hami nang sude ruas ni huriaM na so hagoaran hami. Humauliatehon hami hamamalum ni sahit amanami Sintua Pakpahan. Naung piga-piga minggu dirawat jala on dope partingkian boi rap pajumpang hami di parmingguannami, ala ni haporseaonna do i. Pasingkop ma hasehatonna. Dohot sude angka dongannami, Tuhan, na di bagasan parsahiton nuaeng, huboan hami tu Ho nasida, Nyonya Ardina Tampubolon, Nursani boru Tobing, Nyonya Jesi Ahan boru Sirait, Mangusi Lumban Gaol, Nyonya Pardede boru Sianturi, Rifki Siahaan, Jenriko Harianja, Norma boru Manullang, Sintua Rut boru Simanjuntak, Natasha boru Siahaan, Leonard Simatupang, Desmawati boru Simamora, Lisna boru Siahaan, Sintua S Siburian, Nyonya Siregar boru Aruan. Sude ma nasida huboan hami tu Ho, Tuhan. Biar mereka terus berharap di dalam Tuhan. Imannya mengatakan, sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, tapi karena iman, harapan itu terus ditujukan kepada Tuhan. Lehon hamamalum ni sahit. Godang do sian ruas ni huriaM on na marungkil secara ekonomi, marungkil secara rumah tangga. Unang loas mago pangkirimon nasida. Alai paloas ma nasida mangkirim tongtong tu Ho, bahwa semuanya Tuhan pasti akan pulihkan. Dan bila ada dari anggota jemaat ini yang sudah lama tidak memiliki keturunan, kami tidak mau berharap sama seperti Hana. Berkati setiap rahim, sehingga dalam harapan dengan Tuhan, setiap rahim yang sudah lama menunggu untuk tempat Tuhan menitipkan berkat, lehononMu ma i, Tuhan. PasuPasuonMu ma ganup bortian. Biarlah setiap orang tua juga yang lansia terus dalam harapannya yang kokoh kepada Tuhan, agar dalam usia itu mereka tidak pernah berhenti untuk percaya dan berharap kepada-Mu. Ho ma parsigantungan nasida. Dan biarlah hidup kami tetap menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Kami boleh kecewa, kami boleh mengalami pergumulan dan tantangan, tapi kata-kata kami, sikap kami adalah sikap yang memuliakan-Mu. Ho do Jesus naung mambuat parungkilonnami, sitaononnami, bahkan ala ni dosa i. Ho do sipalua hami, huhaporseai hami ma Ho. PasuPasu ma sude ruas ni huriaM on. Marsangap ma Ho Tuhan, di bagasan Kristus Jesus. Mauliate ma di Ho. PasuPasu ma nang huriaM on na niuluhon ni amanami Pandita Sianturi, Pandita Tampubolon, Pandita Sihombing, dohot sude angka sintua. Lam marsangap ma Ho Tuhan marhite angka panghobasion di huria on. Mauliate Tuhan, parsahalai ma hami holan di bagasan goarMu. Amen.